สบายดี everybody. Welcome back to Learn Lao with Lao 101, the channel that will help you learn Lao by yourself. And today's topic is about countries and nationalities. I begin this lesson because next week, starting from next week, for about 3 weeks in this month, I will start giving the Lao 101 online class for free. So this lesson is a kind of introduction lesson so that you know how to introduce your country, and we will have a little bit of conversations around this topic. So if you're new to my channel, please, if you like our content, please make sure you give us a thumbs up and a subscription so that you don't miss any Lao lesson once I upload it. So for anyone who is interested, please register through this form here. I will put down the link for you to register. So the class will begin next week, Saturday and Sunday, and then it only be about 30 to 40 minutes. I will send you the link for anyone who registered for the class. Okay, let's begin the lesson. The list of basic vocabularies for talking about countries and nationality is, let's begin with the word here, Tawib, continent, ประเทศ country, คน พลเมือง people or citizen, ภาษา language, รัฐ state, สาธารณรัฐ is a short sound, สาธารณรัฐ republic, บ้าน village, เมือง ประเทศ. So the basic word for Lao to say about the address, they usually want this word here, บ้าน เมือง oh I forgot this one, แขวง means province, แขวง I don't know if I spell it right, แขวง it means province. So this is the basic for giving the address in Laos. บ้าน เมือง แขวง so okay, begin with the countries in Asia. So the word continent here, as you see, Asia continent, Tawib, RC, yeah, RC. So the word Asia in Lao means RC. You can also say มาจากทวีป Asia. They can also understand, people generally understand. The way that Lao people say for the list of countries, if it's in the written language, it usually written in the form of French sound, but recently I think people more kind of understand more with the general, just pronounce it by the country as in English. So basically when you say introduce people about the country, it's very easy in Lao when you talk about this topic. So you just say ประเทศ it's mean for country, คน we just say คน from what country, that's it. ภาษา and then you just put out the ภาษาอังกฤษ คนอังกฤษ คนอเมริกา ประเทศอเมริกา. So for example here, it's rarely only some countries, I cannot think of it right now, but then we can go through the list from for different continents and we will see how it changed. So for example, this word Japan, we have the Lao language in ญี่ปุ่น. So ข้อยมาแต่ประเทศญี่ปุ่น ข้อย I มาแต่ come from ประเทศญี่ปุ่น ข้อยเป็น is a verb to be, ข้อยเป็นคนญี่ปุ่น ข้อยเว้า speak, เว้า means speak, ข้อยเว้าภาษาญี่ปุ่นได้
ได้ means can or already, so I can speak Japanese. So like in English you have Japan, Japanese. In French they have like male or female and different word for countries, but in Lao it's very easy. So ข่อยมาแต่ประเทศญี่ปุ่น I come from Japan. ข่อยมาแต่ I come from Japan ข่อยเป็นคนญี่ปุ่น ข่อยว่าภาษาญี่ปุ่น That's it. So Japan ญี่ปุ่น North Korea เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือ We have this word เกาหลีเกาหลีศรีลังกามองโกเลียมาลดีฟอินเดียปากีสถานเกาหลีฟิลิปปินส์บังกลาเทศบูฏานเวียดนามเนปาลอัฟกานิสถานจีนข่อยมาแต่ประเทศจีนข่อยเป็นคนจีนข่อยเว้าภาษาจีนอินโดนีเซียมาเลเซียไทยประเทศไทยคนไทยเว้าภาษาไทยลาวสิงคโปร์ Just forget about this on this blanket here. I just get this list from the internet, so just say so it's kind of easy to put it out as a category of the continent. And also see the flag. Now let's move on to America continent. So ทวีปอเมริกาทวีปอเมริกา Here you can have the word here of United States of America. United States means สหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกา Not if you want to say North America อเมริกาเหนืออเมริกาใต้ South America รัฐ is state. This word here state รัฐ So this word here สหรัฐอเมริกาข่อยเป็นคนอเมริกาข่อยมาแต่ประเทศอเมริกาข่อยเว้าภาษาอังกฤษ English mean อังกฤษข่อยเว้าภาษาอังกฤษบราซิลนิการากัวโคสตาริกาฮอนดูรัสเปรูชิลีแคนาดาปารากวัยเอลซัลวาดอร์จาเมกาอุรุกวัยโบลิเวียอาร์เจนตินากัวเตมาลาโดมินิกาโคลัมเบียเม็กซิโก Okay, for the next continent is Oceania. I'm not sure if I pronounce this correct, but in Lao it's called ทวีป Oceania. So in this continent we have Australia as Australia, Tonga, Papua New Guinea, Fiji, New Zealand, Samoa. For Australia, the word in Lao is ประเทศ Australia, country Australia. The example here, Australian people speak English as native language. คนประเทศ people of Australia, country Australia. คนออสเตรเลียเว้าภาษาอังกฤษ อังกฤษ means English. อังกฤษเป็นภาษาแม่เป็นภาษาแม่เป็น means verb to be ภาษาแม่ is mother. So คนออสเตรเลียเว้าภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ So native language is ภาษาแม่ and non-native or maybe second language
language ภาษาที่สองภาษาที่สองที่สอง means second ภาษาที่สองข่อยเว้าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง I speak English as a second language Europe continent ทวีปยุโรปทวีปยุโรป United Kingdom Kingdom means ราชอาณาจักรราชา means king ราชอาณาจักรอาณาจักร is a land so I just break down the language for you but then it might not literate translation of this one but then this is how we say the United Kingdom in Lao ราชอาณาจักรอังกฤษราชอาณาจักรอังกฤษ so and this word in this country here they have Czech Republic the word republic is สาธารณรัฐ okay so we begin this one by ราชอาณาจักรอังกฤษ Spain Bulgaria Ireland Netherlands Belgium Austria Portugal Kazakhstan Germany for Germany here we have the word เยอรมันเยอรมันเยอรมันประเทศเยอรมันคนเยอรมัน Switzerland Hungary Greek we read this as Greek สาธารณรัฐเช็ก Iceland Finland Ukraine Denmark Sweden Russia For some reason in this word in Lao we don't use the R sound we use the L sound instead ประเทศรัสเซียประเทศรัสเซียฝรั่งประเทศฝรั่ง France ประเทศฝรั่งคนฝรั่ง Poland Some would say Poloi Slovakia Italy Romania Uzbekistan That's pretty much the end of the lesson about the countries today. I just have this kind of like funny sentence that I got from the internet about the top viewers from my channel from these countries, but it's not ranking in order. It's just a list of country that people watch Lao 101 most. So example of this country is this country consists of archipelago more than 7,000 islands known as the land of rising sun. The flag symbolizes this representation. ประเทศนี้มีหมู่เกาะ archipelago หมู่เกาะหลายกว่า 7,000 หมู่เกาะเป็นที่รู้ว่าประเทศแห่งพระอาทิตย์ขึ้น rising sun พระอาทิตย์ sun rising พระอาทิตย์ขึ้นSo what country is this? I hope you can guess. The home of kimchi and one of the world's largest technology company, Samsung. The Asia country has the Sea of Japan to the east. Okay, เป็นประเทศที่มาของกิมจิและเป็นประเทศหนึ่งที่ใหญ่มีบริษัทเป็นประเทศหนึ่งที่มีบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุด Samsungประเทศในเอเชียประเทศนี้มี Sea of Japan ทะเลญี่ปุ่น Sea means ทะเลมีทะเลญี่ปุ่นอยู่ฝั่งตะวันออก East ตะวันออกทะเลเหลือง Yellow Sea อยู่ทางฝั่งตะวันตกและมีประเทศพี่น้องที่ค่อนข้างมีปัญหาtrouble ปัญหาอยู่ทางภาคเหนือประเทศนี้เป็นประเทศหยัง What country is this
ประเทศนี้แม่นประเทศหยัง Another one ประเทศในยุโรปที่มีชื่อเสียง famous สำหรับเรื่องเบียร์ for the beer และพระราชวัง and castles ประเทศหนึ่งในทวีปยุโรปที่มีชื่อเสียงด้านเบียร์และพระราชวังนักท่องเที่ยว visitors นักท่องเที่ยวมาจากทั่วโลก around the globe ทั่วโลกเพื่อที่จะเข้าร่วมงาน Oktoberfest to attend Oktoberfest the oldest annual beer festival in the world เทศกาลเบียร์ที่เก่าแก่ที่สุดoldest เก่าแก่ที่สุดในโลกประเทศนี้เป็นหยัง What country is this? Okay, another one. This country in Northern Europe. ประเทศนี้อยู่ทางภาคเหนือของทวีปยุโรปมีชื่อเสียง is known for มีชื่อเสียงเกี่ยวกับความเป็นกลาง So about its neutrality เป็นกลางis like in the middle โมงที่ดีเลิศ exceptional watch โมง is watch exceptional ดีเลิศ exceptional so and handy pocket knife และมีดพก knife means มีดพก pocket มีดพก that also hold many tools ที่มีหลากหลายเครื่องมือประเทศนี้แม่นหยัง I hope you can guess for all the countries here and thank you for coming to Lao 101 and continuing from us. I hope you enjoy our lesson and then make sure to subscribe again if you like our lesson from Lao 101 and I do hope to see many of you in the register for the class soon. See you then. Take care.